الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьанже баркула киназдаго тӀаде щвараб баркатаб, хирияб Ражаб моцӀ. Аллагьас лъикӀабщинаб гӀамал гьабизеги, квешабщинаб тезеги тавфикъ нилъее киназего кьеги. Жакъа вагӀза бугоха нилъер гьебго Ражаб моцӀалда тӀасан, гьединго кӀал кквеялъул хӀакъалъулъги дагьаб жо бицинаха. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Аллагьасда аскӀоб моцӀазул къадар буго 12. Гьеб хӀукмуги ЛавхӀул МахӀфузалда хъван буго Аллагьас зобал-ракьал рижараб мехалъго. 12 моцӀ букӀинха. Гьеб 12 моцӀаласан ункъо моцӀ буго жиделъ Аллагьас рагъ гьаби хӀарам гьабурал. Ункъо моцӀ. Гьелги ккола ЗулкъагӀида, ЗулхӀижжа, МухӀаррамул ХӀарам, Ражабул Муражжаб. Гьаб нилъ жинда жанир ругеб Ражаб моцӀги буго гьезасан цояб. Гьаб исламияб динги битӀараб дин буго, нужеца нужерго нафсазе зулму гьабуге, гьал моцӀазда жаниб гӀасилъаби гьарун ва хӀарамал жал гьарун. Гьедин абулеб буго Аллагьас гьаб аяталда жаниб. فلا تظلموا فيهن أنفسكم, гьезда жаниб нужеца зулмуги гьабун, нужерго нафсазда зулму гьабугейин абураб жо ккола, أي في كلهن, гьел киналго 12 моцӀалъулъ гьабуге нужеца зулму. Цинги, اختص من ذلك أربعة أشهر, гьезда гьоркьобги ункъо моцӀ хас гьабуна. فجعلهن حراما, цинги гьелги гьаруна хӀарамаллъун. وعظم حرماتهن, гьезул хӀарамлъиги цӀакъ кӀодо гьабуна. وجعل الذنب فيهن أعظم, гьезда жаниб гьабураб мунагьги цӀакъ кӀудияблъун гьабуна. والعمل الصالح والأجر, гьединго лъикӀаб гӀамалги, гьелъухъ кьолеб ажру-кириги, гьебги гьабуна Аллагьас цӀакъго кӀудияблъун. Гьединлъидал гьал моцӀазда жаниб нилъеца гьабулеблъун бугеб лъикӀаб гӀамалги, гьелъухъ ажруги Аллагьас аза-азариде жеги жинда гурони рикӀкӀун хӀалкӀоларебгӀан цӀикӀкӀун кьолеб буго. Гьединго гьабураб квешаб гӀамалалъухъги, гьединго гӀазаб-гӀакъубаги гьелъухъ гьабулеб жаза гьелдаго релълъараб цӀикӀкӀараб букӀине буго. وعن قتادة رحمه الله, гьесдасан бицунеб буго: إن الظلم في الشهر الحرام أعظم خطيئة ووزرا. Гьаб хӀарам гьарураллъун бугеб моцӀалда жаниб зулму гьабунани, мунагь гьабунани, гьеб цӀакъго кӀудияб мунагьлъун буго, хатӀалъун буго. من الظلم فيما سواه, гьел моцӀазда гурел цоги моцӀазда жаниб гьабуралда данде ккун. وإن كان الظلم على كل حال عظيما, кигӀан гьеб зулму-мунагь кинабниги хӀалалъулъ кӀудияблъун бугонаниги, ولكن الله يعظم من أمره ما شاء, Аллагьас жиндие бокьараб жо жиндие бокьухъе кӀодо гьабула. إن الله اصطفى صفايا من خلقه, Аллагьас рацӀцӀадал чагӀи халкъалда жаниб кӀодо гьаруна, тӀаса рищана. اصطفى من الملائكة رسلا, малаикзабазда гьоркьосанги русулаллъун ругел, илчи чапарзабилъун жал ругел малаикзаби тӀаса рищана. ومن الناس رسلا, гьединго гӀадамаздасанги аварагзаби тӀаса рищана, русулал. واصطفى من الكلام ذكره, каламалда жанибги Аллагьас тӀаса бищана живго рехсей, Аллагь рехсей. واصطفى من الأرض المساجد, ракьалдасанги тӀаса бищана мажгитал. واصطفى من الشهور رمضان, моцӀазда жаниги Аллагьас тӀаса бищана Рамазан моцӀ, والأشهر الحرم, гьаб нилъеца цебе рехсарал ункъабго жал хӀарамаллъун гьарурал моцӀалги тӀаса рищана. واصطفى من الأيام يوم الجمعة, къоязда жаниб тӀаса бищана гьединго рузман къоги. واصطفى من الليالي ليلة القدر, сардаздасан тӀасаги бищана Лайлатул Къадриялъул сордо. Цинги абулего: «فعظموا ما عظم الله». Нужеца кӀодо гьабейила Аллагьас кӀодо гьабураблъун бугеб жо. Гьаб цебе рехсарабщинаб жо Аллагьас кӀодо гьабун буго. Гьединлъидал Аллагьасда нахърилълъун нилъеда тӀадги гьабун буго гьел кӀодо гьари. والارتكاب على الذنب في الشهر الحرام, гьеб хӀарамаблъун гьабураб моцӀалда жаниб мунагь гьаби, гьеб жо кколила الاستخفاف بما عظمه الله جل وعلا, Аллагьас кӀодо гьабураб жо бигьа гьаби, гьитӀинаблъун гьаби кколила. Гьаб моцӀалда жаниб нилъеца мунагь гьабунани, Аллагьас гьелъухъ жазаги гӀазабги кӀудияблъун бихьизабун буго. Гьединлъидал гьабунани мунагь, гьеб Аллагьас кӀодо гьабураб жо гьитӀин гьаби, Аллагьасул амруялъе хилифлъи бугила гьеб. يا عباد الله, я Аллагьасул лагъзал, ينبغي لمن أصبح صائما, жинца кӀал ккураллъун вугев чиясе рекъолила أن يقول للسانه, жиндирго мацӀалдехунги вуссун абизе: إنك اليوم صائم من الكذب والنميمة وقول الزور والباطل والغيبة, гъибат-бугьтаналдасаги, батӀулаб мекъаб жо бициналдасанги, гьединго мунагьлъун бугеб рагӀи бициналдасанги, гьереси мацӀ гьабиялдасанги, гьеб бициналдасанги кӀал ккун бугин дуца абураб хитӀаб жиндирго мацӀалде гьабизе рекъолила чиясе, кӀал кколев чиясе. ولعينيه, гьединго жиндирго кӀиябго бералдехун хитӀаб гьабизеги рекъолила: إنكما اليوم صائمتان عن النظر إلى ما لا يحل لكما. Нуж кӀиязего балагьизе Аллагьас хӀалал гьабичӀеб жоялде балагьизе, гьелдасан кӀал ккун бугин нужецайин абураб хитӀаб кӀиябго бералдеги гьабейила. وللأذنين, кӀиябго гӀиналдеги гьабейила хитӀаб кӀал кколев чияс: إنكما اليوم صائمتان من الاستماع إلى ما يكره ربكما. Нужер БетӀергьанасе рагӀизе рихараб бокьулареб жоялъухъ гӀинтӀамизе, гӀенеккизе, гьездасан нужецаги, нужееги кӀал ккве нужецаги абун, гӀундуздаги гьабейила хитӀаб. ولليدين, кӀиябго квералдаги гьабейила хитӀаб: إنكما اليوم صائمتان من البطش إلى ما حرم عليكما. Нуж кӀиябго бегьизе бегьулареблъун Аллагьас гьабураб жоялде бегьиялдасанги кӀал ккве абураб хитӀаб кӀиябго квералдаги гьабейила. وللبطن, чехьалдаги гьабейила: إنك اليوم صائمة, дуца жакъа кӀал ккун буго من المطعم, тӀагӀамалдасан. فانظري على ماذا تفطرين, дуца кӀал сунда биччалеб бугебали хал гьабейил абураб хитӀаб чехьалдаги гьабейила. وتجنبي المطعم الخبيث, чорокаб тӀагӀамалдасан рикӀкӀалъизеги рикӀкӀалъейин абейила гьелда. فإن الله طيب, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь вацӀцӀадав вуго, ولا يقبل إلا الطيب, жинца бацӀцӀадаб жо гурони гьев Аллагьас къабулги гьабуларо. Гьединго وللقدمين, кӀиябго хӀатӀидаги гьабейила хитӀаб: إنكما اليوم صائمتان من السعي إلى ما يكتب عليكما وزره. Гьанже жиндасан мунагь щвезе рес бугеб бакӀалде рилълъанхъун иналдасан кӀал кквейин абураб хитӀаб кӀиябго хӀетӀиялдаги гьабейила. ومن وقف لهذا وصبر, гьалда живги тӀадчӀей жинца гьабурав, гьединго гьелда сабруги гьабурав, فقد أوفى بعهد نبيه صلى الله عليه وسلم, гьев чияс хӀакълъунго аварагасе гьабураб къотӀи тӀубана. КӀал ккве абураб жо гьалдаса бичӀчӀулеб бугоха цохӀо кӀалде кваналеб жо, тӀагӀамги лъимги босун, босун, гьелдалъун кӀал биххулареб жо, биххулеблъун бугеб жо гьабичӀого теялдасан гуребги, тӀубанго кинабниги лугби цӀунизе кколеб буго. КӀал ккве абураб магӀна лугби Аллагьас хӀарам гьабураб жоялдаса цӀуни абураб магӀнаялда бугеб жо бугила. ЦохӀого кваначӀого вукӀинги гьекъечӀого вукӀин гурила кӀал кквей. وعن النبي صلى الله عليه وسلم, аварагасдасан бицана: نوم الصائم عبادة. Гьанже кӀал ккурав чиясул кьижи, макьу, гьебги гӀибадат бугила. ونفسه تسبيح, гьес цӀалеб, жани къватӀиб цӀалеб хӀухьелги тасбихӀ бугила. ودعاؤه مستجاب, гьес гьабураб дугӀаги жиндие жаваб гьабулеблъун бугила, وذنبه مغفور, гьесул мунагьги чурараб буго, وعمله مضاعفة, гьес гьабураб гӀамалги гӀемерго цӀикӀкӀине гьабулеблъун буго. حكي أن بعض الصالحين, цо лъикӀал чагӀазул чи, كان يمشي إلى المسجد, мажгиталде унев вукӀанила, فرأى رجلا يصلي في المسجد, цинги гьесда вихьанила мажгиталда как балевлъун вугев цо чи, ورجلا نائما على باب المسجد, мажгиталъул кӀалтӀа кьижарав цоги чиги вихьанила гьесда. والشيطان قائم يتحير ويلتهب, гьединго шайтӀанги бугила кӀалтӀа бахъун чӀун, жиб цӀакъ цидахун, ццинги бахъун хӀайранго. فقال له الرجل الصالح, цинги гьав лъикӀав чияс гьикъулеб буго шайтӀаналда: ما لي أراك حائرا, щибила дуе лъугьараб жо, жинда мун цӀакъ хӀайранго бихьулев вугила. فقال, цинги шайтӀаналъ абулеб буго: في هذا المسجد رجل قائم يصلي, гьаб мажгиталда жанив вугила цо как балев чи, كلما هممت أن أدخل إليه لأغويه وأشغله عن صلاته, кинабниги нухалъ жиндие бокьанщинахъейила гьаб мажгиталда жаниги лъугьун, гьев чиясул какалдасан эв машгъул гьавизе, гьесда мекъал пикраби ракӀалде ккезаризе, يمنعني أنفاس هذا النائم الذي على باب المسجد, гьаб мажгиталъул кӀалтӀа кьижарав чиясул хӀухьелалъ жиб нахъ чӀвалеб бугила жаниб лъугьине. Ай, кӀал ккурав чи вукӀун вуго кӀалтӀа кьижун, гьагъав чиясул хӀухьелалъ шайтӀан мажгиталда жаниб гьукъун вуго, мажгиталда жанив вугев чиясул какалдасан дов чи машгъул гьавизе. Гьединго бицана Абу Сулейман ад-Дарани абурав чияс, رحمه الله, أنه صام يوما في الحر ثم نام فرأى. Цинги цо къоялъ гьес кутакалда бухӀараб, багӀарараб къоялъ кӀал ккунила. Гьевги кьижун кканила гьедин кӀал ккун вукӀаго. فرأى قائلا يقول له, цинги вихьулев вуго гьесда цо абулевлъун вугев чи: أتبيع ثواب صومك هذا اليوم, жакъа ккураб кӀал дуца бичулищила ب100,000 دينار, 100 000 динар, меседил монетаха динар дуе кьунани бичилищила гьелъул кири? فقال: لا وعزة ربي, ТӀадегӀанав БетӀергьанасул цӀарги бахъун абулеб буго, Аллагьас хӀайги жинца бичиларила гьеб. قيل, цинги абуна: فبأي شيء تبيعه, цинги сундухъила дуца гьеб бичилеб? Гьанже абулеб буго гъос: لا أبيع الثواب بالدنيا وما فيها, гьаб дуниялги дуниялалда жаниб бугебщинаб жоги кьунаниги бичиларила жинца гьеб, ولكن أبيعه بالنظر إلى المولى, кинниги дир БетӀергьанасухъ балагьизе щолеб бугонани, гьеб балагьиялъухъ бичилила жинца гьаб кӀал, кӀалалъул кири. Цинги дов чияс абулеб буго: صم فسوف تراه إن شاء الله. Кквейила дурго кӀалги, иншааллагь, дагьаб нахъа вихьизе вугила дуда гьев Аллагь. Гьединаблъун бугеб хирияб жо буго кӀал кквей. Нилъер гьаб Ражаб моцӀги гьебго Аллагьас хӀарам гьарурал моцӀазул цояб моцӀ буго. Гьанже Аллагьас тавфикъ кьеги гьаб моцӀалда жаниб кӀалал гӀемер кквезе, кӀал кквезе бажарулей чӀунаниги лъикӀаб гӀамалгӀаги гьабизе, гьеб лъикӀаб гӀамал гьабизеги бажарулей чӀунани квешаб гӀамал тунгӀаги вукӀине, гьеб тезе жигаргӀаги бахъизе Аллагьас киназего тавфикъ кьеги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.